Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Voilà, aujourd'hui, comme عم le sujet اللي قاعد يدور في العالم بأسره le virus HMPV. كلكم ما شفتوا باللي كورونا وش دارت le Covid-19 le ravage اللي عملوا هذا دركا ça parle dans le monde entier, ça parle de ce virus. هو الفيروس في حد ذاته في الجزائر الحمد لله زي وزارة الصحة والمختصين طمنونا بلي نورمالمون ما كان حد شي دركا بصح كيما في الكورونا على الأول كيما هكا ومن بعد بدات الحكاية تكبر حتى ندات دي milliers de personnes. Aujourd'hui nous allons voir ensemble وش هو هذا الفيروس كيف ما يجي الأعراض نتاعو الوقاية سورتو الوقاية هو دو توت لي فاسون ميم في لاشين بدات وين كاين الفيروس ما عندهم لو فاكسان نيكزيست با انكور داكور دونك راح نشوفوا بالعقل شابيتر ومن بعد نشوفوا كيفاه نتفاداو هذا لو فاريون. Bon, on a des astuces pour prévenir la contagion. Il n'y a rien à faire que ça. Déjà. Le HMPV est un virus qui existe déjà. Il existe من بكري واكتشفوه في 2001. Normalement. في la Hollande, je pense, voilà. في les Pays-Bas, en tout cas. C'est un virus qui touche l'appareil respiratoire supérieur et qui peut être supérieur et inférieur, atteinte des poumons, معناها. D'accord. L'appareil respiratoire supérieur, il y a le nez, la bouche et la gorge. Ou l'appareil inférieur, c'est à partir de la gorge ou les poumons, les branches, d'accord. Les signes cliniques تاعها هذه الأعراض تاعها وش هي؟ الأعراض تاعها en général c'est كيما le rhume كيما la grippe بعد presque la même chose. syndrome grippal كيما مالفين هذيك الفيèvre نشوفوا fièvre tout congestion nasale معناها le nez bouché essoufflement fatigue générale courbature. دونك هادوما كل اعراض هادوما كل الناس الكل تعرفهم ويجيو في لا غريب داكوغ. واش راح نقول لكم دركا احنا دركا هذا كيف حتى يجي لو فيروس هذا اون بليس الاعراض هادوما لا فيبر سخانه لا تو الكحه لا كونجستيون نازال لو ني كي بوشي فهمتوا plutôt essoufflement fatigue générale courbature الواحد يقول كان مدقدق vraiment. وكاين aussi les maux de tête la perte de l'appétit nausée ou vomissement مش nausée et vomissement nausée ou vomissement maux de ventre et diarrhée. donc هادو شوفوا الأعراض هادوما كل normalement c'est le tableau clinique تاع la grippe identique ما كان حتى هضره. لو ريسك تاع الاعراض هذا واش كي يجينا لو فيروس هذا لا قدر الله واش نعمل واش يقدر يدير لنا او بير دي شو انسوفيزانس ريسبيراتوار ديتريس ريسبيراتوار لي ريسك تاع الواحد exposition d'une personne infectée à une personne non infectée, risque de la contamination. هذا une personne مش هيك تعود infectée تروح تعمل تجمعات هذوك مع الناس اللي ماهمش infectés ينفكتيهم هذوم لو ريسك كيف نحكموا هذا. لا ترانسميسيون معناها كيف حتى يجينا لا كونتاجيون ou la transmission هي شوفوا لا كونتاميناسيون تاعو elle est purement aérienne تجي من الهواء. D'accord.
ونزيد نقول لكم حاجة اللي تعرفوها كل بيان سور. لو باساج هي لا غريب في حد ذاتها تجي من الباساج دون سيزون اي اون اوتر. كيما حنا دركا عدينا لوطون وحنا دخلنا في ليفير، تعود في لوطون شوية نسمة هكا بليز او موان باردة، ومن بعد البرد صح. هذه في الباساج هذا تاع لي دو سيزون هذوما لا غريب elle est fréquente vraiment saisonnière عيطوا la grippe saisonnière d'ailleurs. d'accord. لا ترانسميسيون تاعنا كيفاه كيما نقولوا واحد في الدار لا تمبيراتور دو لا ميزون الشوفاج تحطوه افون، تعود الديار معظم الديار في الشتاء في لو موند انتيي يفكتوا على الدفء، يخلقوا الدفء من يكون لي شوفاج الطابونه لي ريزيستانس tous les moyens تاع le réchauffement تاع les pièces تاع l'intérieur là où l'être humain vit. d'accord. et surtout واحد كيعود كيفاه تجي لا ترانسميسيون، واحد يعود في الدار بيان سور حنا في الدار ما حناش لابسين بوني مونتو باركات اكسيتيرا بلوزون لي بوت دوكا كنا نلبسو نورمال بيس كاين شوفاج نسخنو كاين تمبيراتور مليحه نتقبلوها ما كانش البرد. تعودي في الدار رايحه تخدمي باغ اكزومبل شونجمون دو تمبيراتور شوي فوا هذا يقدر يعمل لك لا غريب هذه. ou en plus le truc le plus important pour la contamination c'est la transmission par les gouttelettes. وش هما les gouttelettes donc les gouttelettes qui proviennent des voies nasales. مثلا واحد يعطس أنا il y a 2 ou 3 jours j'étais en train de faire des courses en ville. j'ai vu quelqu'un والله العظيم كنت بعيدة عليه خلاه بريسك شفته من بعيد كيف اللي فريمون طرش العباد. نو هذه سي فريمون ايفيتي خلاه. داكور. قلنا الترانسميسيون بار لي غوتليت provenant du voie nasale ou de la bouche d'une personne infectée. هذه يقدر تعدي الهواء هذيك لا غوتليت تجيك صاي سي بون. Maintenant, on passe à la prévention. On a fait le titre, qui est 10 astuces pour prévenir le virus. Bon, éviter de fréquenter les endroits renfermés. بمعنى éviter تخشوا البلايص مقفولين. Par exemple, les bureaux de poste, les banques, les classes تاع القراية تاع l'enseignement. les classes تاع القرايه l'administration vraiment هذوما le renferme les trucs renfermés هذوما les pièces ولا les endroits ولا les établissements يعودوا الناس كي تعود كاينه تمبيت ولا نو كبيره ولا برد كبير ils ont tendance à se réfugier في يروح يقول لك انا نعمل عشان وميم طون هاني في الدفء وما كانش منعقب النو هذيك منعقب سي تري سي با بون سا. دونك لازم الناس يتوعاو وما يقدموش لبعضهم. تلقاي في لابوست بالك une centaine de personnes ولا بلوس كلهم في ان اندروا مقفول يزيدوا يقفلوا الباب اون بلوس الطواقي مقفولين سي تري دونجورو سا. داكور. se rapprocher هذه هي la prévention se rapprocher des personnes les uns aux autres. il faut pas الاقتدار هذاك تاع ما نباليش انا في البوس في التاكسي انا حصريت على البلاصه دوكا حاصرين بعضهم هذا يتنفس في وجه هذا تانا ايفيتي. il faut garder une distance par mesure de sécurité. حتى نورمالمون دي ثقافه حتى كي تعود ناس انا ما نعرفهم ما يعرفوني ما حتى شيء مش مقدمني ليهم ولا ندز ولا ندير لاشين انا كتفي في كتفه ولا تري تري موفي. ديما نقول لكم لازم العبد يثقف وتولي عنده certain niveau de civilisation. d'accord. il faut garder aussi les gestes barrières كيما كنا نديرو في الكوفيد 19. absolument moi je suis pour. حتى راح الكوفيد وما راحش هو de toutes les façons jamais ما راح. كاين الكوفيد ce qu'on appelle le covid lent. jamais il a jamais été éradiqué de toutes les façons.
Donc, il faut opter pour les gestes de barrière comme le Covid-19, comme on avait fait le Covid-19. Se laver les mains régulièrement, éternuer dans son coude ou dans un mouchoir, ou le mouchoir, quand il éternue, la personne éternue, elle le met dans la poubelle. مش طيشوا l'air libre, léger, يمسوا léger, يهزوا من الأرض يحطوا في la poubelle. Il faut vraiment faire attention. Porter des bavettes, de préférence, il faut porter la bavette. C'est le seul moyen puisque la contamination se fait par voie aérienne. Donc, on protège nos voies aériennes. D'accord? كما كنت نقول لكم بكري في les vidéos qui تقولي les causes on va dire qu'à la conduite à tenir تنحي les causes كما هكا porter des bavettes de préférence. درك لهذه الأهم chapitre هذا هو 9e. Ne pas toucher ou réduire le contact avec des surfaces publiques. C'est très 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 important. هنا العدوى اللي تعدي صح. D'accord? مهما تعملي بافيت وتعملي هكا وكل شيء ملاحة هي de toute façon, mais كي تقيسي par exemple واحد عدى مسح il s'est mouché le nez وبعديك حكم في الطابلة ولا في الكرسي ولا في la rampe ولا تاع الوحدة ولا le bouton تاع l'ascenseur ولا le bus ولا. Il faut éviter le maximum, ne pas toucher ou réduire le contact avec des surfaces infectées publiques déjà, حتى بلا le virus, au risque. Exemple, bus, rampe, d'escalier, bouton d'ascenseur, etc. D'accord? Et dans le chapitre, il est très très important. Prendre de l'eau, se réhydrater bien, et une bonne alimentation afin de renforcer le système immunitaire et ou améliorer le système immunitaire afin d'éviter les complications graves de l'appareil respiratoire. Il y a essentiellement l'appareil respiratoire, les pneumonies, ou les bronchiolites chez les nourrissons, parce que déjà, le virus, la grippe, في la saison هذه تاع l'hiver, تروحوا la pédiatrie, تلقاو des dizaines de nourrissons avec les bronchiolites. Oh là là, j'ai perdu le... Où il faut faire surtout attention aux enfants, à la mère, parce que مازالوا هما en voie de développement, le système immunitaire تاعهم ماهوش fort, d'où l'utilité de bien manger, de bien boire, d'éviter le contact في les endroits renfermés. Vraiment, il faut faire attention. نعرفوها كل دي اللي قاري واللي مش قاري، الناس الكل تعرفها وداو الاكسبيريونس من الكورونا. ديجا العباد دات اكسبيريونس من الكورونا، يعرفوا كيفاه يتفاداو. والناس اللي تخدم تانا كي يعودوا باغ اكزومبل في 4 ولا في 5 في بيرو ينسال هكا وكاين دي بيرو هكا، يفو واحد منهم ولا كل تكون عندهم ثقافة تاع لايغاسيون. نحل الباب ما نخليهش مقفول ميم الشتا، جو بريفير نبرد وما نمرضش، نحل الطاقة نتنفس لير ليبر. داكوغ على ميزون اوسي لي مامون كي تنوضو الصباح ما كاين ليه تخليو الشتا درك على سيزون تاع الشتا ما نحلوش خرا، لازم يفو تهويو الدنيا، يروحوا لي ميكروب، يروحوا في الهواء ديجا هما يروحوا. دونك il faut faire attention l'hygiène corporelle, une bonne hygiène de vie. Inch'Allah, ما يكون غير خير. faut faire attention. Abonnez-vous. Voilà, هاني ديما ننسى نقول لهم abonnez يا جماعة في الديبي وننسى. donc abonnez s'il vous plaît parce que السمانة هذه كاملة ما شفت حتى تفاعل. abonnez وخليو لاشين تكبر وحنا نستفادوا من بعضنا.